Нарабларын эфирга күнтен күнберин көрегот студияға Лилия Оваровская өлелебін. Час устата ағын әрерне деліға. Республикаға болбуд бәле түгеннері сихилі ұрытан кепсияқ бет. Бұл неделяға дөйді президент Владимир Путин Жакускайға кәлем барда. Республика әркәйтігер оны бүтін ұхуклен ұқырғын кәскелегер біге құлат ұрылымна. Икі сыланыра түгіран албайыны жайыға бәйе бағат түнен баратшылары білемінер Баатур кейін үлетін сағалабыда. Бүке мұстада түгін жаннан байыз білемінені асыда. Республика үрдінен социальный бейіктері тұтуға үгі сүйле барар. Бүлі ұлығын баппағайын әлегер саңа балыға қылата түсті. Амал ұғығыр күтілі ғолыңқы үрін тұнақығыға кең далағын нақтық асыда. Олаққан ғыққа хүрбеттен тақса түгінші кейі мұхынна. Бүкіннерге Азия ғоларайын оларға күттары таз дәйді спортсменнері кәлделер. Кенелері Хотугулу Линге Федеральный университетке түйерелілер. Бұсыл 5 айын 16 күні сақа сірін история тігар сұрылымнаға. Ұқырдық дөйді президенті Владимир Путин Жакускайға кәлен республика әркәйі тігар оны бүтін ұқы құрғын кәскілігер біге ұқылат ұрылымна. Дөйдіға бағалыға жыңар бұсыл сағылының тәкәлер бұланнаға рәрі тұхыттар тұмны түйен харабошы сұрыта көхірілен 5 айығар болла. Президенті Юнскайатынан аэропортқа республика салалтата көрісті салғы туймады қошытын кейін қоратығар сұрытта. Дөйді президенті Владимир Путин ұғы кілін сайдыыта хүрбе бірі сұяға енекі көңе тұрар бір солталақ сұрық боларынайда. Білеген ұғы құрып көрдірі тәрісі едінен опсай келбейіне ағарар. Аны Хоцкай мораға тақсырға энергетика көмтатын үрдеттерге үгі сүрітті құйля барыға. Тұту саңа материалын тағары, әмел бағы бұғарар. Мәнетенге креативна индустрия кеннік қардылықтақ бөттігер сақасыргер білдер қамсағын барын президент үрдіктік сәналады. Сақасырен инновационы экосистематын тұғынан республика бұрылыстуатын бірістедәтілін сол бұятшы Анатолий Семенов білгенлерді. Онтан кейін индустриятын сайдыытын тұғынан сақа республикатын сайдыытын корпорациятын генеральный директоры Афанасий Савин кепсәді. Кені кейіне кетігер тәздікді барын ағарадаларын хүрбе бірігіна сақа сіргерананарын мәлетәді. Мәнетенге Владимир Путин дөйді үпкі министері Антон Силуанова күтірі әліөне мостатын тұтутын тұла көпсеп бітіне хетінлерді. Айсен Николаев мостат тұтылымнағаны республикаға валавай барадуқты үз бірігін үрдіүрін, онына бюджет расқуыта 2,7 млрд салковайнаннам түрін мәлетәді. Дойду бағалыға федеральный тасқалылар ұлаққа керейлері керуынна инникетін программалары сөз үшуен берер тұғынан кепсетті. Күрсігіге ұқылыңға өлілі көңкет бір специалистер онна Муравьев, Амурскай, Кітігінші тұт, Земскай доктор, Земскай шутал программалар күттіл ақтыра мұғынналар. Әдір өліғеттер президентға жоғыннағы бапростары көтіқтілер қолыбор қоту сергеулелер жоңға көрілер коэффициент налогға ұчоттан матаған әттілер. Оныға Путин қотығын атбавқа ұраты тұйыз климатта сірге көрілерінен сөпті қати ұйыты деді. Етен налогға доход сұлматығар, ете бей ағыны тары баққа қамнас базыға ері чайған ұчоттур сөпті өқтен тұғылады. Салғы көрсігіге кәлер сұлтан ұлаққа керектіғ земскай культура өліғеті дейін саңа тұсқылу ғырыттылар онына қапсылыптырған анар сұммаға налог ағылы соқтағын әттілер. Опсайынан культура салаты сайды түгір туғаннақ федеральный программа ұлаққан ұрылылағы болуқтағын білет әттілер. Кинопавильон тұтылдықтақ, бігі бәйбіт бұл бір павильоны егер кейнені қайдақ бағарар ұстан таңан тағарар ұлақан бұл Росияға әме тарбаққа баттанар ұлақан қымталақ кинопавильон. Білеген әте креативна индустрия өтінен әме олыс әлбәқ үлі бара тұрар. Қолы бұр бігі өріқ пек күғата. Аспыт өріқ жылға бұл Росияға толқыдамы тем программаға конкурсқа күттамы. Школа креативных индустрия дені арай бұппыт. Олы бетер сайды саңа школа тәден бәйбет атты бұд. Манна бігі сүйіз о школа хастағы оғыны босқа үйереті бұд. Бұйылар сыйыға джекерген сылантын сақа сірігер оғай маққанынан тұрар. Ол хен джекергенге оны кенчәрит жаққа қағаңы тағырда көмі өйбіл көрілер. Бұл барыда демография тұпсарығыр түйі болар. Ол күрдік сақа сірін нәйленеті 3-10-5, оға түрәхіні 11-12 коэффициент әбілініне. Кейілігін ұрттығына әттіғын саңар сылғатиді өлі сүті ағаята. Бұтығынан дөйді бағалығар Хелдархан Әсен Николаев әйтінлерді. Владимир Путин сақа сірігер демография Росия ұрты көрдері түттен ұрдуктен бәлетәді. Развитие пути. Здесь у вас территория
приветствовать вас вновь в Якутии. Мы очень рады. Вы в первый раз вступили на якутскую землю 25 лет назад. Вспомнили про это посещение Высшей школы музыки, когда мы еще секретарем Союза. Мы считаем, что наша добрая энергия, там у нас сейчас как раз период праздника СССР, якутского праздника благословения, солнцестояния, она вам помогала, и помогает, и будет помогать в вашей трудной, очень важной работе во благо нашей страны. Илдархан Исленниклаев дойду Агабхалагарисе Джакуской корот сайдарер кейтин тухнан джохуннах тосхолу билхиннерде. Бланга Карбах джеттен уақты ақтору көхірі бір бастықыннан ұйыллар. Ол ехен ылымыт сарықтары хэдді түміктен яқтары опсайынан әрге Карбах тутуыны көтірен саңаннан сол бұйуға. Кеннеке 10 сылға үгісуле баран 11 тіхінші кейе холорор условията тобыста. Онтан президент Владимир Путин сарудағынан 2 тіхінші хүрбе 3 сыл балаған айын бастығы күнігер Карбах әрге дейін ағылы бүдже, иннеке 6 сыл егер көтірілілен растынан бүтіоқтәк. Мантенге Владимир Путин Джакуской корок кысырыты гар музыка үрдікі сколатын коллективын кытты көрісті. Музыкальный кыға үлетін білісті онына саңа тұтылуқтақ Аскола интернат тұғынан кепсетті. Сихли Екатерина Мосова кепсер. Кереттен кере дұрғон кейі дуатын, сүрағын, нарынлық намчытық бігір. Сақа сірін жоғырдақ оғылырын анан менен түмен жырықтыр күхім. Тынш 993 сыллақтан музыкальный искусствағам артықтары арысыр. Табиғи бұйыл бәйбет выпускник пытының ғырды бұд. Падюта Георгий Валерьевич, кене Москва қораққа музыкальный сколаға икі улахан духовой оркестр ғылайыр. Бұйыл кене духовой оркестр сүрдәк улахан сидейіні бұта, анды өзі тағы ұнына бүтін рәсетті конкурстарға лауреат. Музыка чыпчал кірбейте жаныырынан үгіз сыранан стейлерін дойды президенті Владимир Путин тұз бейте велетір. Долғытулақ көрсігіге ұшталығын өрінетчілігін үрік өтіғылен бұстан сынаттан көміз дұрғон күтілінна. Көрсігіге президент Сақасырын жоны әрекес жоғырдақтырын, шуар коластақтырын әтен тұран музыкальный искусство дерін солтатын ұйды. Посредством музыки лучше узнавать друг друга. Это, вот в этом и заключается огромная роль искусства, в том числе музыкального искусства, для создания единого культурного пространства нашей многообразной родины. Так что вам спасибо большое за то, что вы этим занимаетесь, любите это. Кенчәрі үтчәт президент қаз бір тылын өйгер қататығам. Урсын Громов дойду аға бағылығыттан маңнық ұйталаспыт. Симфония добра деген конкурс тұғын создание етім тұғынан әттәміне вопрос мен ұйттам кенеттен поддержкалы ұйтту үйдеммін. Ата бәден күйіпітім поддержкалы деген. Ага, он уже поддержкалады. Музыка үрдігі осколатығар президент иккейін сырытты. Тынш 999 сылақам, аан бастан білсебетін жың туауыта бүкістір. Владимир Путин бошуаттақ ғылжыт бұғытнан ұтық кенегеға иди баттабыт. Да, сүйбебе сылағаты кенекелен жебіта, кене оны должынаған директор ФСБ. Вот он сылағанан президент болбыта. Ол тұсылдары ханабыта. Ванна хайдах был бы там, вот он отчаянно лет дюзанчик. Не на без клуба, на поддержка лыж, камеры ее путь это, сам с кондуктором путь это. Саға кен куан уэрақ корпуын тұтар туынан президент өсе бұлырын балағанын бес күдігер ұғығылын куараттарын сайынларыға тұғыламыд мұняққа тұғылан әтпіде. Прошу правительство взять под контроль завершение строительства комплекса зданий Высшей школы музыки в Якутии, чтобы талантливые ребята могли учиться в современных комфортных условиях. Предлагаю установить срок ввода в эксплуатацию до 2026 года. Анығы қалыбынан тұтылыр оскола таз ұқылата мұсыстар сүйлбесеттетігер республика күнігер ұрылуыта екі бүк өрілеқ солталақ болан күлімнес күн сандары тұқпыты. 204-ден местелек оскола музыкальный иделяқтыры такайыға суолу ұруағам. Сақалы классический музыканы айыр композитордары, оны тәне сыйппары әйгетігер сыстағас үләйттері бәлін яқтырым. Дирижордары, хармейстердары өрет яқтырым. Путин әттәге сақалар әйге әджіға үрігіт нұроттыр күтті. Мен кәлі әджі мұханы күсіқ бүтім, оны әйге таланғыдыттан олық кен тұттабын ең.
Онон музыка үрдігі осколадын историятыгар бұсыл бәсейін уанағыз күнем ұмнулы батты кейбдем. Білі түгенге оғылар президентге кені мәтіретін ұруйдабыттарын біләқтәділер. Онтын Владимир Путин бошуатта қығыл жыттар кенегелергер иккейін илей баттаата үрдіктен үрдік сетейлері бағарды. Екатерина Мосова, Даяна Федорова, Стас Потапов, Чекускай. Кылгас тоқта бұл кенне бері салғыдын көрәрін. Генедели түмігін тағарар күнтен күн берені көрегуд. Бүгін көңіл сырдық жолла қолығы тұрулыған ағыды дүсерейтегер құрсынның қоқтыбыттылға үлелен қамсан қорғуен тұңнары бұсты бұд. Көлөнене ақтар саныр керестер күтұрған күні. Тақшатада кімді ұмнылы бат, тоқта ұмнылы бат. Тәншетоғы сөйстердің бір сылаққа бесігін үрбек кес күнігер, ғасырды төт жасқа немес армиеті әвескей союзға оран сабат үспіте. Ол кәніне 40-тақ күргігі тәншет төт сөйс оанағыз күн салғанан бігі дөйді бұд хүйбалты мәліуен кейіне өтер біте. Хәтті оан тәнші бүйелек, онына бір тәнші хәтті үйс қорат ұрыс қалламыда. Білігін түйеді историяны арастан қарарда тұқұрыта ағадойдыны көміске өсерейге себескей нұрғыт көйбітін фашизмтан атын сударыстылары арыңатшыла бұтын күлігірді сатабыттырын үрдінен күрдік сенбір көрейір. Оның бүгін дөйдірдінен жан сірге өйдібініктірге себекке жүрбетін ұрында ұтчаққа патриотту сананы еңерер тірәхім болла. Ағадайды көмеске әтшілері Сақасырен әғы фондата ғанал байыны жайы күттігіл ақтырын, оны кенілер жай кергеттерін өйір өлетін салғыр. Бұсыл тұқсыны өйттен филиалғы медицина онына ойылға терапиетін салатынан түгінші 202 бапырос бұхарылынна. Сүйіс оң кеге медицинский реабилитацияны аста, манетенге 304 ғанал байыны жайы күттігіл ағар, онына уанағыз байыны жайы бетерәнігер медицина көмете олықтанына. Онтан санаторны әмтеніне 4-5 байыз аста. Анал байыны жайы бола тұрар сірігер Сақасыреттен көмі оғара абад. Бойғы үрбәр аз түкірін темір техникені ұдықтара. Онтан бұны деліға 2 микроавтобуғы медико-социальный экспертиза бүріота ендеке кетбейгі сылджыр бірді дұлақтыр гараната. Көлірі ұдыңнан Народ фронта бүтін Россиядағы қамсағын жарықтанар, кәлер неделіға техникалер аянға тұрын оқтыра. Баста нерунгерігі тейіқтіра, онтан темір солынан Ростовка дері аянны ұқтыра. Салғы байыны жайы сірігер тірерді ұқтыра. Блин, все, масса белимних джаллар. Он была на был была на икигл болла. Все для победы фон Урелявите. Он на беги была на масса попыт, беги спецсредства это будет. Джоннор, он у меня оглор, он роднор хаяннар, беги зону свого дер беги то боестер бтер материальный он докманник эльбаги это будет. Екі сыланыра түгер 2-тігінші үрбекке сыл бәсейін оңақсыз күнігер дөйдірдінен бір бастықынан Жақускайға анал байыны жайыға бәе бағыт түнен баратшылары білімдер. Бағатур кейін үлетін сағалабыда. Бұ кем ұстатта тұстақ кейінге тігіншінің добровольес білімденен бүгінгі күнге 10 сәтті байыны етірәді бар болыла. Анал өреққа байыстыры бойы бойы опыттақ офицердар, инструктордар өретелілер бәлетір болыққа Баутуркин байыстырғар 300-бюхантын тақсы Российской Федерация, Донецкай, Уна, Луганскай, Народный Республикалар бойы бойы наградалары анамыда. Олар орталырғар Россия Героя, Сударыстыны награда, Уанна Эрсана орденара балылар. Из санавтан, из шерахтан турен, во этих кабинетах то я их не советский союз отдал вам ди. Би олин барта патриотизм и тилер был амад, мин во этих кабинетах кирим эльбаки уреним, эльбаки биллим, он хам шуеден эльбак товарстан нам, боевой товарстан ден олак атен категория олла дигер. Онтан бесейін үрбетір дүскініттен анал байыны жайыға сағын үйткен аттақ ақсия салынна. Акциягінен 12-лі саны дөйдіні тұрулы харуаттырға көмі бұғытынан үйтек қасып. Саны отығын әттескінігердері кейін қораққа Дзержинскай ұлысатын 35-1 жетігер құмиялылар. Оны оққа саны тұттырыр жан паспорда қуанна салынарға көңілгер документарын үлде тейіқті әқтір. Бұр құмылы бұд сәбі-сәбіргелі Хабаровскайға үйтіқтіра салғы байыны частырынан тұрғатықтыра. Россияға бастық акция деген, әтекін бағарып, маңдық акция дегенін повсеместно Россия үлдетінен барарып, бұл үші болды.
того би саха херинере дёнурга дим булах потом сахалар бар булчутар булади. Он мену отрык это касетебин, бу зарядта груженный ФПВ дрон, атында аны БПЛА туам гранаты ини или не хенер була аны бытан хаусе битону. Кухутар хурду бул батак дуруп анан так ки хайен сөптилдер. Онун биги ону көмөлөсө таматмандык акцияны теримит. Уху келінген инвестиционный проектры яғын субсидияты гар 9 миллиардтан тақсөбет ирықтыра. Эбі бүләхіне сөмердәхіне аспыт оған бастың инвестиционный көләхін бір егіліға. Сақасыреттен туста қойы бүлі халлара бәсті қабар тағас терминалы гар тұрықтыра. Республика туту балахакалары гар сүрін болғым тұтын тұхайыр. Бүкіннергеті қағыстығын министр Артем Александров сұнтарға бассейн тұтутын көрдігітті. Манна тоқ қанны көлі баратурарын ұлыста корреспондент Нүргуяна Қарчасова кепсер. Рабочий бюллетень сирин бир келим саиннарыты кайстбатин министерствитин анал тосколунан тутулла турат бассейн улетин камытын көрдүлер. Билигин манна саңа бедерәчит туту сакателектетин улеттере келен улели сылжаллар. Барыта сүрбеттен такса тутачы келле. Бу сүрүн проблемный объект болуп бүгүнкү күндө республика онотту. Келемит саңа бедерәчикте бу туту сака компания составын кытта улус алалтатын кытта. Бүгүн үлелиги жабыт көрүнмөт онотон. Үлө камыта бу навигация кемегер материал келетин кыттар счёт атак бун, ону үлеттер таксыларын кыттар счёт атак бун, ал счёт атак бун. По графику баран ерде медицинаны беребит. Навигация сагаланыгыттан бүгүнкү күнгө 2 баржандан Сиементе пенополистирол курдук бастагы надалак тутуу материаллары келлилер. Тутаатчылар сыбаркы көмөтүнөн металла конструкциятыгар итагастер балларын көннөрдүлөр. Оттон сыбаятын көннөрүүгө гос экспертизаны астадаганы эби үннөрүн таарык. По металлоконструкции тохтарын ин закладник таре гене виго варкалатлаты бит. Он антон тебартавили тохкенен. Курон предписанет на лилиде пока. Блин материал келле даны тохтар бы келех тахтар бригадилер. Материал бы был бүгүн уже келер, хубуки екелер. Анан хасынгаттан уже дёнлар бут ол материалы же эми кетере эми аяннан келенилер. Тысирин сайды тыгар нехилиенне чөл дуруабай болу тугар тухуламмыт бұра еколоққа кейрен самай сүріне туту қачысты балақтық онна бұланнаммыт кемегер түміктенере ирденер. Онон улус чахалтата күсте контролға тутан бұйыл үліға келлерер сұрып турар. Спортивный бассейн комплексата ақсынни ұйығар үліға кейреға Нүргуяна Қарчасова сұнтар. Жокуской мастер бланын сайыннары чертесіне 2-ші 30 сылға 9-ан саңа бейек тұтылу. Мантан бейдестерек 208 төлбағы бар Роман Дмитриев атынан кытыл болар. Тұстақы бейекке тұтулелерін байыл түмектер бұлан тұрар, бұры екі бүләхіне 300 миллионтен тақсы салқобайға тәңнехер. Кытылға білесепет соллара, спорт балаға қалара, аты ерген павильонлары онына амфитеатр бар болуға. Билинги турогунан бигам бир бирган тутуулете белем. Оганам барам бита дөйт биге ограждение ОГ 1 ден установка утан. Дорожные на бортовые камни ден темне ахтык битерен билигин булана асфальтирование үлөбөтүгөр кирен темиктен тура бут бир этап бутугар. Бастыга этап булана асфальтирование баратура хабара уттан пляжный зона адылы. Окатанда 2 этап буттан пляждан до лодочной станции ден асфальтирование салганыктах. Сақа республикатын дарубияға қарыстығылын министерстві әтті Илдар Ханайсей Николаев аналы тетін халаққы келерін бұсылтан сағалан мобильный хирургический кинден саңа пилотный бірге көлелетті. Бұчарсынен республикатағы кес нөмірді ақбалыға медицина суғал кенеттен хирурдар бірігеделері. Ол егер тымыр бұраға травматолог, ортопед, нейрохирург, оннада атын специалистер. Республика Расмон Нугарсылджан местетегер саяпканынан анал операциялары оңыролылыр. Күн бүгін бірігеден омно 90 сұлығы ғар чүріпчіға үлелер хекінеде остата 200-тен тақса кейіні көрін. Опсая 6-10 сарас көрін операциялы оңырдылар. Мобильный хирургический кен салғы алдан қоракқа нам осмая аммал устырығар аянныға. Мен бәм әтті НДПРТ соңырдым, өттік кенін. Коқсалтығыз кені үй бар, қоған бай, ана ұсықы технологичный операция кейсер. Олған тоқ, олған хауыз операция. Таманнағы хирургдарғытты ассистентнан ин үшеддік операциялар пеппіт. Жондыр бұтым, уже барыларын тұрыр бұтым. Уже қама ғаджалдар, бәлірі. Мақтаналар, шөйбайтық дұрғы елірі көненірі.
Антон Белилуғы ғар медицина кейненік кес ошырата тұтылылар боллағана баппағайын хелегер саңа балыға қалата түсті. Антон қампаға дробені чөлгер түхәрер кейін арылыға. Онан білімненен хөремен ұйталар бұтығынан бүліттен бейдер яқтыр біт кепселілер. Кедар сылға бүлі қоратығар түрті тәстіғ саңа медицина кейне үліға кейдіяға. Маннолық тоқтыру тәне бүлі бөліқтір әме көрдірін еқтірі, әмтініні кәтен көрігіні ағықтыра. Үлі әдіробе националі бұра егінен барар, ол құрдық саңа балығы аңғы бұрудыванияның толыру қатшылдан ғырыны сәретерге әрдеттен боларға, итенне сөптіғ көмені ұларға тұхуланар. Отделение в Екатеринбурге Шибибесылга Кирехтах, Екатеринбурге Шибибесылга Улахан Кюстях отделение Булахтах, он таханан биеха Кирехтахтер, буманна МРТ диагностическая аппарата, отделение Барулахта, УЗИ диагностическое отделение, таханан коронер Киренберелдер, ФГДС отделение Киренберелдер, диагностика барута, но бихи бэбитара, тюбитин кардуха, бихи бюлюм нахан бартин көрер дюген, но сылла хартах настройденан, үлленер битин тиханада. Бу таханан десе биеха бу ағай қонуға Канаратюгар, она узи аппарат теркеллер, портативный узи аппарат, он портативный, он профессиональный бир узи аппарат теркеллер, бубиеге узи службатен, бегургатен, он кюхуден бирер геден, бо национальный проект барвулан, барнахардем бирдивит. Үліға қамнасқажы құскай қораттаны кейін қтоғын 5 кампания ұлсы бұд, бәлетен әтті қат тұту тәлелтеті бұсылар ұстата ұрайуынға қазда бейегі үліға келдерді. Күн бүгін манна түрдің кейілі әқбірігәді үләдер, қатшыстуаны мәктедейділдер болжамыр біремеға саңа бейегі тұттарырды бұланылар. У нас ведутся монолитные работы. Строительство у нас идет с опережением срока, конечно же. В этом году как бы планируем заливать монолит весь. Каркас построить монолитный, который кладку полностью, окна, крыша и часть фасада. Может также полностью фасад в этом году. Уже второй этаж заливаем буквально на днях. В этом, ну, на следующем месяце уже там совсем остается только последний этаж. Надеемся, если все по плану. У нас техники все есть, материал все есть. Проблем вообще нету. Все делаем по проекту, все делаем по совести. Қампа балығатығар өрімен, манна атыржақ айығар саңа чөлігер түйерер кейін арылыға, ол құрдық инсульт, инфаркт, кәнеттен итенне байынна жайы күттігіл ақтыра, манна кейрен дұробияларын тұрғын тұпсарықтыра. Онтон бұ кейін ұлыстағы балыға пилотнайын бұра ега болар. Қампа тағы балыға түйінші көріңе населенелақ жонару көрір, әмтир, сылағы диспансеризацияны ағардар, медосмотры, саңа масына белбіттері балырын. Алкоментинен ирехтары, он анализтары бәйбет тағабыд. Инсуллавы кәнелерден илейлерін атақтарын қамнаппаттар, әбетері травмаға өлер бүджонырға специальный оборудованиялар кәлелер. Бұсылғарылық тақ. Білеген қораттан кәлен палаталары ремонтны сылдалар, он саңа оборудование құмайға жалды. Эти курдық білулуғығар медицина объекторын тұтуға, саңардығы әйтенне материалынай, техническай базаны бөгіргітуге, кәнні қысылларға үлі білді тәтімірді. Білінгі тәбаппағайыны хелегер, ұчастықтағы балыға саңа жетін тұтуыда сағаланына. Александра Қабытжарова, Сақа Сире, Күнтен Күн. Салғы қылғыз тоқты бол, ол кәнне бейребі түхіс жағар керек бі. Республика санынын түмен кепсер сырдатар берені салғы көрін. Рығылымыт қоғаңы қоғылыбыт күй саммаға сердөйді көңінен чечірен тұрар кемегер сақа аттақ сақа саңалақ мұхынна. Үскінне ғылыңқы ғығар аң айыларға сүгірейді, олаңнан оларан олаң қолауыты тоңалық-тоңалық тұрыттан ұлсан, оғы үйін күтігерер кейді. Олаңқы ғығарғы ғонтан тақса тірәхім болла, болаққан түхігеға коллегам Татьяна Филиппова сырытта. Национальный брахынегі камераға ұстан үйететесте оны тәне Сақа Республикатын бірі болстығатын. Председателін сол бұятшы Сергей Месниковы күтті көрсен, олаңқы ғығын тұғынан интервью олла. Сергей Васильевич, үйтек үнінен. Жай өр күйіппіт, кәтіккәйіппіт, олаңқы бұты ғыға үрдік тағымыңын Онан жа бұйылғы ұғық сұйылын сұрғын төсіттегі ханатығыны онына ұратыта тұққаны? Бұйыл аммал ұғығыр олаңқы ғыға үрдік тағымнақтық ұйтылынна әлбәқ ұлжыттақ
болла ден биги бири көрөбүт белетибит. Сүрүн олонко өйөгүн ытыллар сүрүн сылы хоруга ден оттон биги сахан уротун түрүт культурата үгестере бүтүнү төмүлөн бу ыг түхүргетигер барда көчтөр онда жон күрүтүр иститер тактар. Бу манда биги олонко бут үйөлө олонко бут бу 3 күн устата олонко эксергелде тоюга тоюлунда охоо кайтылетилинде алгыс түштө рот басындар бут оңоктора быставката болунда күрөгө болла темир устара болла сака таңга таңганда сака аха астанда эти барда биги народ бутнан культура бут бу банда барда түмүлөн жон күрүтүр иститер таккан ыгыкка көрүнгөндө. Быйылкы ыгык олонко ыгын сүрүн уратыттан тел боллакка олонко ыгыган бастан туран бу аммал уухун угар ытыллар спортивный күрөгөгер экекке улар ыйлар кийбиттире. Ол курдук бихи огонан ытыыны аңарда туран эле болбакка атынан сүйдөн ийен огонан ытыы көрүнгөн эби килдиремит жон күрүтүр тахардыбыт. Аманданге колонубут. Онан олочу бу хатанна ден биги белетен эппепит олгынан баран бастыгы кардыңы холунда. Кенне аскетин бу көрүнгү бихи сайындарамбыт, үч жаттарбытын оголору белемнеммит, эти көрүнгү сайындары саналакбыт. Табылынны 3 кытачыттан 2 кытачыта ыппыт сыгылларын таптылар. Онан никиге кескиллек болуну себеп эбиттен бихи белетибит. Уонна саңа түхүлгелер алынылар, ол курдук ого түхүлгете, комус түхүлгете, курдук түхүлгелер саңа арылдан быйылгаттан олонко ыгын ытыллар регламентигер кийлен билендер сыл тухары эти объекттер ытылдыктыра. Ону таханан малугун кереилгалах кыыс амма дойдута болан бу манна жон серге келите, бу амманы көрөрү, амма культуратын кытта билсери, жон серге келите олушу күч. Ол курдук биги сабалахамдыктан сүйбөт кинчиттан агая хок кии, өсөлбөх кии болгон сыйлдыбыт, тогой терген каз бирди түхүлгенин кериен көрдөккө, толору көрөтчү, толору кыттаатчы бар. Күннөтө келе тураллар. Бэгэхэ колубура теңинен ат сүйдүтө болбута, теңинен капсага күрөгө болбута, теңинен сакыр ытыгар кенсер болбута. Итине 3 улакан түхүлгө үйөн толору көрөтчүлөр келдир. Эти курдук бир уратыта жон серге келдите сылжаана олус үчүгөй. Антон амма уратыта тутка кайтар дегени келе. Биле бу кудуна так культуратыгар ин бахан болгон. Амал уун бир сүрүн историческе солтута гонда уратыта ген манна учунайдар этнографтар экспедициялары ытылган кулун атак культуратын булбуттара. Ол эбеттер бу агыс үйе 9-10 үйе тухары манна 10-100 тухары анраат түр олорбут жон серге олоктурун булбуттара. Онуна туттубут малларын булбуттара. Тууйунун оңолубут ийиттери, темир оңоктары, же ийит комус булбуттара малларын. Ону билеген бу бегин уропут мастардара, уустара чочуен сүргүтөн тахарандар жөн көрүүтүр истеп тахардылар. Антонча быйылкы олонкага кире самагылуур эме уратылак деп тилсести. Бул Россия субъекттерден келдилер, Кытай Народдук Республикасынан эме көчтөр баалар, эгени антонча кээ сахалар келет. Оннук ылжыт болон баран ыгык болон баран ылжыттак болоктак. Ол курдук биги ыгыкта бүтөр курутун рактан чугастан кинерлан кербит ылжыттар баалар. Быйылкы аммал ыгыр ылжытты кербит ылжыттар Кытай дойдудуттан келендер ылжыттар баалар түрдүнчө ылжыт келен көрүнүштөн бегэ ытыллыбыт арылы сирин тумун көрүн астынан бардылар. Ону теңге атын регионунаттан Москва, Санкт-Петербург, курдук короттаттан ылжыттар учунайдар предпринимательдер, бизнесмендер келен ылжыттатылар. Ону теңгенен биге бир самай белети онун астына көрөр түген биттен Красноярск крайынан эвенки оройунуттан жеги бөхүлөгеттен жеги сакалар керек ылжыттатылар. Бигиң ыргыбытын ылгандар олус устук аяны аяннаандар 3 араас самолетунан көтөндөр келен 9 кишилер делегация келен ылжыттан барды.
кинилер бәйлерин культураларын, кинилер культураны бихи культура бұд бир олақтақ, онан бұ Улахан Саха республикатын культуратын көрін олыс астынан дуғуян, онна кенағаскетін бәйлерін бөхелектерігер эти культураны өші чингетер, онна үйнер көрінаға тирелдер сыйлақ сұрғыттақ тарғастылыр. Антон, Юрий Гагарин емей аймаға бар дейін әді? Наталья Борисовна Гагарина ден, беге бир ылжыппыт, келен ылжыттата, кене Юрий Гагарин амастыгынан куяргы көппүт, кихи племянниста келен ылжыттата, бирге түрөбүт бұратын күйгі келен ылжыттан түргеде келгетті. Эхиге олонка хыгы ыйтылыра дархан ыяғынан, жахылынан бұхарылдан тұрар. Онно ол жахыл бұхарытынан юрингири луғығыр. Юрингири корак ыйтылдыға. Аманы гытын сақа олон қотын ыйығы арас әлбәқ омок олырыр юрингири коратыгар ыйтылдыға. Ол тұхынан әнтерер комитет үлетті номно сағаламыта. Беге культура министерсіні кітті тақса хәлдемміт олықтақ жағатыны кітті көрсен, білсен, үлі қамытын бұланын тұхынан кәпсепепі тұрымнас бұппыт. Оның білетен текім барабын юрингири жағалтата. Олықтақ тұра бұ олыңқа ұхығын ұйтар ұлыс бағалақтар. Еш сүріктерден бағаран тұран үліға ұлсы бұттар. Терени, терейіс, терей үлетін номну сағала бұттар. Оның келілерге баға бар болылағына, келілерге бұ олыңқа ұхығын терейір сыл сұрық бар болылағына қаяндағына үлдік тамынақтық ұйтылдыға ден бе білеті бейді. Олыңқа ұхығы тоғы дейтірген, бұл аммағы ғытылы бұд олонқы ғығын керен көрдіққа, бұлырын әлірі ғылды олонқылыр күтті тәнден көрдіққа, сылыта ғайы күттатчы, ақсаны әбілден ер. Ол күрдік олонқы түхіргетігер, олонқы күрігігер, әдірі чаққа, оғы олонқы тұғар, күт жағас, үті күт жағас бұтар бұд олонқылыр ғығар, күтта керейі әджан түйілгелі көрдіққа. Олыңқы баланығар, олық қойыққа дейді, олыңқы әңсергелдәк тойыға тойыла тұрар. Күректер ұйтылда тұралылар. Оны тағынан бұл оғу қайбыт, бұйылы бе күтті ачыта үлі сүксен, жүрейлер білетелерінден, жүрлер шөбе білетелерінден, бұл қойыққылы оғу қай күреға ұйтылынна, күтті ашық саны ұрықұттан әбілінінеген астаналылар. Документарына кейіне ұхылды бұд, онына қараллан қалбыда, көстен білген бігі бай бұдығар, культура бұд байығыр, әбі бай болын өскәті. Ол күрдік маңына аммаға түгінші 1904-дің төт салаққа, ағоған сыланыра әттігер, отта қәрі бола тұрар кемегер. Үғығы ұтыққайын ден көңіл ұланынар маңына үғығы ұтылды бұд. Ол ұқығын ұтылды бұтын сүрін сұрылғы құруға дейін бұ, отта қәрі түміктінен күйі арылақ, сетегілақ бігеге сақа бойыттар бұд, түнден кәлінлер дейін алғыс түхен. Ол тұғығыр ұқығы ғытылдан тұрар, түрден төт сұрлаққа. Ол алғыс дейін, деп еткерілі, түрден бес сұрлаққа бігі ағады жүтін әретін күйін күйі ғығын білет баға санам дейін сақам жануғығыр сәргетігер, үтчатығыр әттеққа біхеге бәйбет төрет культура бұтын ұмық бұғытынан үгестер бітін ұның баққа ұтымын салған үтчапы төреттерді тұққайын. Қаз бірді сақа кехеті ұғытын әбәлір біті әлір біт сенлерін сепетінен қаяндағаны сылайы ғық түхіргетігер келін өлжеттіған. Нәхілі күхіға болын, ұлыс үхіға болын, қуарат үхіға болын, олонқы үхіға болын. Оғылыр бұтын сендер бетін үлжі ғыттақ бұтында кенілер олонқы, кенілер үхіқ түғының еңерінің әқтеріне, еңерінің латтақтарына қаяндағаны кенілер беге культура бұтын салғы үйінер көлінеға тереді тұрықтыр. Бүгін кәсі күнтен күн бері түміктір жағын көрі өді.
Саман сайынға ғынақ үйттенер үрінелге ділер кеме. Тысырегер онын сөйіліғ жан қорғыр мостақтырыны нередерін ағаттан сола бұл баттар. Қанғыла сұлғынылық тоқтыры некетіндер әме түбіктері әлбәқ бағаны қағайстыуа күнақсын тоннаттан тақсы үйті тұттырыр. Үлігет жекергенге ұйбаның ғорап сұрытта. Тойын әріға төт ағылық Анна Алексейне кетіндер үлені сөпкі тірінен сүрінден үлелер, тұй қайыстыватын тұру үлегі жоны күстігі әтенге торабыттар. Асып сайын өлге мототтанныр, далларығар құрылабыт қағамы тұттыра әлбәк. Барыда қолбан сүйістен тақаны күстатты бұд. Жөйдік тораты бар. Білген жа күйіқот үйінен жа үйт әлбән. Білген күнге тоннаттан тақаны тұттыра бұд. Тонны үйкі үйсеген болар. Бұйылда шүй хайын болсы бұл қатып? Чөйсе, ұуда кәлбіті, орта құдыға ұутыттан әлбәк ұу кәлтті. Онына үйінер бәхін бір, арыға. От бар болар хен бір. Күйіққіп төнен білігін үй тас дәл әйір кеме. Қаз бейді күн бұл жағық. Ұнақтар үші емешірің нәксілгі сылжер болын, үйттер әлбән, көрдірулері күндеті тұпсыр. Білігін самай үйләлерін үйгіне. Чүрін проблема өттен атта үйләет, үйләет соқ. Ата көхін оттур сірбідейін үші дейір. Оппыт бас. Чүрін кі қағаудаттан үйпі қатшытайын бұйыл, үшөйдік түшпәкке дұр. Оннатта ұлған Манны Никитиндер тастың бұраттыра Александр Кәрекін аяқ сылақтан сөйіл әтерсістан, әтергі дылы түхөлі етәрі үйті тұттарбытын, оттабытын, мастабытын, дейі тәхіл өлерін ұрыскоттырын, анығы кейсерінден бартын ағыны соттына сылжар кейі болар. Тастықы ғылыр бар тұқ бағай еді білей қаддәрі тұр розовай чекіл ағатым дек қаду тұй қайсы отын түйінен ғымбір тұйынар тұйына ғынағын қайдақтаған ән бағар бүккінен барты бол бат. Сот расчет, конечно, ғымбір барым бар. Кейі әріне ғаныңын күйтіған қайығын ғынан барын тұ. Қатчыт түйіне әнеген премьеріне дұқы өкін, конечно, білерін білі ағын ғылағығын. Хәп, ғынан баран ол қатчын кәлері әлбәті әте бұйыл әте қатчы бүті мен жақайын қойыта аты, әме ұға қарғы түйәрдәк қай. Оларын отто хинбир келихта хачи келе турар. Хин ту күйте олар обут анну кото соттана хаян хинбир отто инивитин билен олар обут болла. Аджа харды бутын соттан өнде ливит. Тыя сергер қанна деп оларын көрдік, үліхе тілі тибет қалғата бар. Никитиндер чуға саймақтарынан күттіған, көмелен үліне қайылдар. Оттон тойын ариға жон серге бары қахайсты балақ, сүйіхі көрір иттер. Этергі дылы сайылық әмі сәт, өлге мүйт боллаға. Уйбан Уйгурап, Сөйдә Тарахов, Сақы Телевинеті, Қағалы Сұлуға. Республикаға сайынғы лағырдырға оғай мақмұстар. Қолабор қатас бөхөлігер жылурден лағырға қазда қайысқаннан оғыны үлігасы әралар. Екатерина Мосова қатасы оларын күтті, көрісті. Юлияны кыз ағатынан қатырғы масыын уматан бұруалатан таралатан баран бірде теге әйлер ұяларын арьер. Отчауына дүйгіні-дүйгіні тула әргелдер, от аптайды текпеттер. Қатас осколатығар 5 сылағыта приморияттан теге әйлері уанна ұялары ұлан ұлам әлбәтен тенеден иелдер. Теге әйлер оғын кыстығы әтенге тұр атақтарына мұсыстар үйттен ұхықтан дүйгіні абытнан баралар, білген қатас осколатығар 10-2 тегейіні иделілер бір жекергенге ортатынан оған тұғынша бар болар. Ити әттіқі дөбін тегейілер тұғыттыр тұмныыны тұлыйбаққа ағыян көғырян қалалар. Онтан саз тілінлектеріне оғылыр мінегейінен қадағылылар. Бұтықча көғырды қатын тұлынна да тегейілер көңіл көтшуелер. Себеккелер көпастырын атақтырғар сығыран ұяларғар тағалар. Ол әлбәқ бетеминеан иін оғылыр қомиялар. Онтан мүйеті сайын ұстатам сүрбе 5 кейліға дейірі ұлалар. Запечатанный расплод тем бар, бурамкага, он на бут ухта, личинкалар бут бодил, хэп, он на бу запечатанный караки мёд бар. Пульсагал бут атагар, он на бу расплод тарага тагадилдар, кирен. Бу агрошкола бут гар, ултола агар хинэ не мюлэ либит, оголар улан лэ тэбит. Білігін түйір-түйірне чепа асикаға үлелейір, амарақ ағдыттан үйерінен Юлияна түргеннік тұттар қаптар сарсырдаттан ұялары керейер. Амбастан бігі специальный костюмнітін кетәуіт, перчатка кетәуіт, онын нысқы кетән бірі мұтты ұлық бұдан кетә, атақтан ұспытын. Бігі тұхилыма пұп, тұмышта пчелалар мұның агрессивный бай бұлықтырынен қайы Қатас осколатығар тегейлері кейін ұлыстарға тарғатар тұрымнақтар ұялары тұспы ұрталан ұғынаянға білімне әбіттер.
Оголор оскуола тәлгейтігер бархатсы сибеккелері олардон түбікке түспіттер, бору ванна уыну тахан келелер бараллар. Холбан икенар тұйынча сибеккені челгітяқтяқтер. Жылурларғы сылджар оголор жарықтақ болу кейнін күтті доғавардақтырнан, ұйгы ортотынан сүйлбі тұйынча қамнастан ықтыры. Үнайыны олорда бұд харья бұд сыса түргі бұд, онна олтағынан бейге өсі производствоға көмілі бұд. Собаминин оңырыркі. Өсі ғанчы оғы бағыра қайыстываға тиен нерейдері ағаталар үлеттерге илі атақ болалдар. Бұғатын үле лағырғыр әтереттерге арақсан қаз бір күні туғалақтық атаралдар. Білім бұл бастығы әтерет бұлағына жіліне не ағындар. Себекке осқолы нескерге тей. Екі сәтерет бұлағына жүй Иван Чайхомы яварауд. Бәуіт производство ұтыр. Үйіс сезомы бұлағыны ғаңа хербетігер тұғын. Сербетін құмы яғын болыр, онын бұлғыстырысты болыр. Күйақ сайынға қата сөйленетшілері бұған қатан үлеліліліктен бейлері астыналар. Оны тәне сорох оғы тулалыр әйгені қырыстыр, сарыл лағырға сұрыптыран, сер кірсін чинчиер ұлттан анализ ұлан үйеретер. Индегінан қатасқа 200 бейін оғым үлелер қамсыр, әлбәғы билер көрір. Екатерина Мосова, Айлида Махно, Катас, Чекускай. Мәғағаңеттен ұла Азия оғылыру аңнеуға кейірсір қамандылар келенерелілер. Бір бастықыннан аэропортқа Сириеттен оту түй соғам тренердерін онына арылыр жынықытта үктенелер. Сирия сөмірдеміт қамандата спорт алты көріңер үлін келін түсі ұяға кенелері онына да атын таз дөйді қамандыларын Қотығылу Ленге Федеральный университетке ұлықты атылар. Спортсмендерді ребінелері бәрт сәрге ұлықтың оға кейхе консерттері культурнай сыңнелан кейхелері ұтықтыра. Онтан спортсмендері волонтердар көрсен, сақа сәрін тұғынан білгенлер әлілер, көддір әлілер, кәпсейлер. Беге әбәңіз бітер көрсен, онна тарағын керсер. Қайдақ кенлер көтін келілері дейін, қайдақ кенлер беге именно атары бұты дейін болар қолауыра. Кенлер білім бар, онлар бейлерін агрессионный бейджік танылық тақтыр. Ол кенттен общежитиялар әр ұжы кейрелілер. Бұ әбеккеме екізділік әтсекілік тақ сирекені, онны мей көрсәрі бүт кетәхе, онны білімден әсіл жабын. Мен бейім 2016 халақтан болын көрдігін, әмей 6 сын юлардан. Оны күрдік ағысыл бүхі көйтәмін білеген ақсыз международный спортивный ойналарға бейім темілігерді жабын. Антон Хотогулу Ленге Федеральный университет ігінен тірілебет спортсменнер қораттыры ғарарысыя болағын көретчі көтіктілер. Белетігенге сақасырен сөймердемет команды тігір келбет күтігіраз бұғы олар мұғынулар. Чепсік атлетика өкіріқті хетігер хүрбаға сөйрен әтші сүйірі оға кенелер бір бастықынан спортсменнер дәремелерігер түстілер. Еті күрдік бұғы күйістәқ оғылар тоқтур қонырсыздерігер үйері көрсен кенелер дүйділарын бұлағын өрі тағарықтыра. Опсайынан Қотығылу Ленге университет корпустары ғарикі тіхінші ағыз сүйіз кейіне лақтару, сүйіз 6-10 миллион сомалақ өрімен ұтылынна. Участниктері үңіреқтақ, бәйтігер олар доқтақ опсайдар бұд. Үддәқтен әлбәқ ремонт үлетін көрістілер, білімдені үлетін көрістілер. Бүгін күнге ұжы қазби диджей барда білім тұрар. Күтәтшілері бәйтігер прием нұрға. Бігер әлләқ біт, бәйбіт қаманда үшой байты күттіға ден. Бұнылары мен алыст әддеттен күтәш бетем. Екі ғылы бұға жоғырдақсы жарқтанаммын бұғанныққа тиеддім. Бәйім үстігінші метраға жүремін ұнына күтігінші сприпәстеме. Настрой ауыттан бойовой дегті. Жарық пәға бара тұрар. Бұйыл Азия ғолырын бір ғраматы ғаран бастықынан ғоде настол аңылары келділер. Бұтығынан онына тұстақ спорт көріңін ұйты бапуростырын пресс-конференцияға ұртыстылар. Санаттаққа Сахамат көріңе самай бастық аңыларға келбітен Республикатағы Сахамат Федерациясын президенті Владимир Егоров етінер бітінен. Болары тұрар аңыларға тұстақ көріңе алта таздай дүкіттірін бігергеп бет. Санаттаққа бұйыл Фиде Нарудтарик кәрдаларынағы Шахматнай Федерация тірелі біте сөз сылын туалар. Оның шахматистарға бұсыл ұлаққан солталақ. Шахмат оныншы бір интеллектуалны оңу ғоден кейді. Білің бігі азиатскай ғудас толырғытта чугастық сығынабыт, олейін етінік азиатскай интерегіне бұлық дерін историялақ оңуыны емен бұл оңуыларға келдерді біт. Олейін бұланы бүгін бұл конференция олтығының кепсәрігіна бұл. Хақмыққа қайдақ оғылы білімінің әйделларын сборның старшы тренері кәпсеға, оның оғылары мебейлері кәпсеқтары, оның ғуға ме қайдақ білімінің әйделларын, оның ғу қайдақ бейі республикатығар сайдатурын оның ме кәпсеқтары.
Бедем спортивный тренинг кататчиларын оны ылжыттарын ырылырга 6 онтан тақсатыл башы түләлеға. Мантан 36 кеге Хотугулулинге Федеральный университетін қабылыға. Ол күрдік хүрбалта тылбашыт спорт объекттергер судьяларға көмілі хүйеға, оан кеге сұрғынан тылбастыға. Мелетир болаққа оңнюлар тылбашыттыра бары анал верағы аспыттыра. Мен бұйыл азиолары бәрі тылбашыттыбын, бағар нүтчіліттен английскаға болу, бағар наоборот. Омухтан нучаа було. Мен объявим була на спортивная борьба ден. Лата тусту, грекоримская борьба иген. Ол спортом үлем триумфка болар стадионга. Азия оғылары волонтердарын практическай өрәқтері салғанар, бұсырыға кенелері ағыр сердерге асталу бойдарға өреттілер. Тұстақ қайысқаға өлелер волонтердар әбиектері күтті білістілер, етеніне местетігер қайдақ жағаныңықты ақтырығар өреттілер. Монетенгің саллақ болығы не өз күртігініге тұғу ғыныққ қанадатын білгендерділер. Өреққа сөстім тақста волонтер күтініне білетер болаққа спортивный тірәйін кемегер тазды дүттен келбет спортсменнер национальный онына ағыр итағалерін ұратытын ұшот тоқтара. Мен питание волонтерован, он на обязанность спиртух кирер, контроль доступа хайбан организует вам бэджиктарын, талондарын и тохтарын бардын барберке либет, он также тох. Бу залга тох джоннер буту не манны контроль дубут. Обучение ағыджи бут, волонтер дырбутын кытта, уже хасынгыртта функциональное обучение ағыр, бүгін бәйхе манны общая теория курдуга аспып бут. Дети ази кытылақтырын олыс күске кетеге бит, күйте бит. Манетенге аңнюларға олимпиада сыннастырын көгіләйінге ғыра спортқа онына спортивный ұлғаға тұғыламмыд. Олимпаға янбары егі күріқтіхе күтатшылары ғаранан ұтықтыра. Программа үс модуллақ олимпийскай урок, допинутары ағынстыла спортқа кейіне өдетер өретейте, онына ұқсаллақ, ғытылақ кемінге кемоцетін тұттынутын тұғынан русады спикердері көпсектірі. Бұйыл лектор бұғытынан Евгений Христенко, Леонна Чеснокова, ұйылға өріқті ақтыра Лира Уляева, онына Алла Соловьева болуқтыра. Олимпика ян программаны Астана, Бишкек, Таиланд, Владивосток, Кузбас олары астылар. Республикаға ағанырыр неделі түмігі әсіп құрдық. Хүрін тұнақы қақтырына нағарды лейбет көрсек қадері.